көк түсті тұшпараны көріп, көңіліңізге күдік ұялаған шығар. Нью-Йорктағы Golden Gate мейрамханасында осындай тұшпара аса сұраныста. Бір қызығы, көк түсті тағамға бірде-бір бояғыш қоспа қосылмаған. Құрамы бұзау, бұлан, қарагиіктің етімен мұхит түбін мекен ететін алау балығынан тұрады. Бағалы балықтың әсерінен тұшпара көгілдір түскен еді. Мұндай деликатестің 8 дана үшін 2400 ақш долларын төлеп дәмдата аласыз. Иә, картоптың «La Bonette» деп аталатын құнды түрі бар. Оны әзірге Атлант мұхитындағы Нұрмуати аралында ғана өсіреді. Ал бақшаңызда өсіп шыққанын қаласаңыз, ерекше күтім қажет екенін ұмытпағайсыз. Диқаншылар картоп алқаптарын теңіз балдырларымен тыңайтып, тұқымын қолмен ғана отырғызады. Жаңғақ дәмі мен лимонның қошы иісі сезілетін бұл көкөністің келісі 475 доллар тұрады. Әлемдегі ең дәмді етті естуіңіз бар ма? Ол Жапонияда ғана өсірілетін вагю тұқымды ірі қараның еті. Асыл тұқымды сиырды құнарлы шөппен қоректендіріп, сырамен суарады екен. Сондай-ақ сиырға апта сайын массаж жасалады. Келісін 750 мың долларға бағалайтын жапондықтар вагю тұқымды ірі қараның етін жеген адам жасарып, ұзақ өмір сүреді дейді. Ал төрткүл дүниедегі дәмі түл үйірі сүт өнімін білесіз бе? Ол тияқты жануар бұлан сүтінен жасалатын ірімшік. Аталмыш өнім Швециядағы Мусхаус фирмасында ғана өндіріледі. Аса бағалы ірімшіктің түсі ақ, дәмі сырға ұқсас, құны 1000 евро. Алтын балықты көруді армандайсыз ба? Әлемдегі ең қымбат әрі ерекше балық біздің елімізде ғана бар. Каспий теңізін мекендейтін бекіре балығының уылдырығы 8500 евроға бағаланады. Оған себеп алтын түсті уылдырығын бір ғасырда бір рет шашатыны. Қазақта киелі қарлығаштың ұясын бұзу тұрмақ жақындауға болмайды деген арым бар. Ал Қытайда қарлығаштың ұясынан әзірленген сорпа сатылады. Аспан асты елі киелі құстың ұясын 3000 долларға бағалап, әлемдегі ең қымбат ас қарлығаш сорпасын әзірлеп жүр. 24 караттық алтын жалатылған пиццаны жей аласыз ба? 30 сантиметрлік пицца құрамында коньяк пен маринатталған лобстер, шампанға малынған уылдырық, шотландық ысталған албарт пен бұғы етінің тілімдері және жеуге жарамды алтын қосылған. Құны 4200 долларлық Royal 007 пиццасы Доминико Кролло есімді танымал аспаздың авторлығы.